Mantecadas de avena y zanahoria, súper fácil. Vamos a poner 2 huevos, una zanahoria rallada, una taza de harina de avena, una cucharada de Rexal, un chorrito de vainilla, media taza de leche y canela al gusto. Mezclamos todo muy bien y lo ponemos en un molde para meterlo al horno por 20 minutos a 180 grados. Puedes utilizar algún edulcorante natural, yo no utilicé ninguno y listo.